ก็เป็นไกด์ไลน์ต่างๆทางด้าน GMP ของในประเทศต่างๆแล้วก็ regulation ที่มันเหมือนกันหรือเทียบกันได้คือทุกประเทศก็จะคล้ายๆกันละอะไรที่มันคล้ายๆกันบ้างนะครับ12 3 inspections of production facilities. So then there was GMP. And it was not only in the United States around this time in the late 60s where these regulations were issued, but worldwide. For instance, in 1963, there was a resolution by the World Health Assembly on drug safety and monitoring, which reaffirmed the need for early actions in regard to adverse drug reactions. 1965, the European Union issued the Council Directive 65/65/EEC, which laid the base for the European GMP regulations. There was another law and an act of parliament in the United Kingdom. คือเขาก็บอกว่าพออเมริกาเริ่มในปี 1961 อิชชูของเรื่อง GMP ก็เข้ามาสู่ 1963 ที่สหประชาชาติก็เริ่มลอนช์ว่าในกระบวนการผลิตในระดับอุตสาหกรรมทุกประเทศควรจะต้องมี GMP แล้ว WHO ก็พยายามเริ่มเซต WHO ไกด์ไลน์ขึ้นมาใน 1963 แล้วพอ 1965 เนี่ย European Community ก็คือประชาคมยุโรปเนี่ยก็เซตอัพระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ GMP ซึ่งต่อมาตรงนี้เป็น Big PICS ที่เราต้องรับใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับในประเทศไทยที่เถียงกันอยู่ทะเลาะกันอยู่แล้วก็ในอังกฤษเองซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นเรื่อง Big เนี่ย GMP PICS เนี่ยก็เริ่มต้นในปี 1968 ซึ่งก็ประมาณกี่ปี7 ปีหลังจากที่เกิดอินซิเดนต์ที่อเมริกาอังกฤษเริ่มออกเรื่อง GMP มา in 1968. So in the late 60s, in the early 70s, we saw a plethora of regulations in regards of drug manufacturing practices. And it's not only there is not only the WHO, there's not only the European Union, there is also, for instance, the ICH, International Committee on Harmonizations, which got a Q7. There are GMPs formulated by the Australian Department of Health. Health Canada has issued guidelines, but it's not only in the Western world. คือเขาก็บอกไม่เฉพาะที่สหประชาชาติไม่เฉพาะที่European Union ไม่เฉพาะที่อังกฤษปรากฏว่าเรื่องของ GMP นี่ก็ระบาดไปทั่วโลกก็ ICS นะครับ International Committee on Harmonization ของประชาคม Q7 นะครับออสเตรเลียแคนาดาญี่ปุ่นนะครับบราซิลก็เริ่มลอนช์มาตรฐานในการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ระบาดไปทั่วโลกกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มระบาดไปทั่วโลกอันนี้ทั้งหมดเนี่ยทำให้ผู้บริโภคได้ยาดีเนี่ย So in Japan there are GMP guidelines and we do see more and more other countries issuing guidelines how to manufacture drugs under good manufacturing practices. So now we have the guidelines, but what's in there? I will come back, actually it's everything, and this I will show you later. What I'm going to show you right now is at least a brief overview of a few of the basic and main parts, at least to our understanding of these guidelines. เรากำลังจะพูดถึงก็บอกมีหลายเรื่องที่ก็จะกลับมาพูดใหม่ละแต่ว่ามันมีเมนพาร์ทของ GMP ไกด์ไลน์อยู่คือองค์ประกอบสำคัญของ GMP ไกด์ไลน์เนี่ยจะต้องมีอะไรที่เป็นหลักๆจริงๆอาจารย์ได้พูดไปแล้วคราวที่แล้วนิดหนึ่งคราวนี้เรามาดูซิว่าเขาจะพูดว่าไง And what's in there. This could be only, once again said, a brief and basic overview, since going deeper into it would just be way beyond the scope of this webinar. Guidelines, or these guidelines govern the existence of training department, and the buildings and facilities are described in there and how they have to be set up
quality control departments and laboratories are described and how this has to be set up. QA departments. There has to be a regulatory affairs department, and not only the production but also the development is regulated under GMP guidelines. And if you have the final product, it's described how you have to package and label it. Validation is one of the big points in these guidelines. And finally, receiving and shipping is also something which is covered by the guide. อาจารย์พูดถึงคราวที่แล้วถ้าเราจำได้ไม่ตื่นเต้นกับคะแนนสอบเกินไปก็จะจำได้ว่าอาจารย์บอกว่าองค์ประกอบสำคัญของ GMP ในโรงงานผลิตยาอันนี้ทั้งยาไทยยาฝรั่งเหมือนกันหมดนะครับเราใช้กฎหมายเดียวกันพรบยา2510ทั้งยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณมาตรฐานต้องเป็นอย่างเดียวกันหมดตรงนี้เป็นข้ออ่อนของกฎหมายยาซึ่งทำให้ยาแผนโบราณเสียเปรียบบริษัทเจ๊งไปเยอะนะครับเพราะว่ากฎหมายก็อยู่ที่เดียวกันก็เลยมีความพยายามที่แยกกฎหมายออกมาเป็นพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อจะใช้ GMP แบบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนแผนปัจจุบันซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในสนช.นะครับอาจารย์บอกว่าองค์ประกอบ3ส่วนที่สำคัญของ GMP คือส่วนที่1ห้องน้ำมุ้ยคือจำได้แค่นั้นเอาใหญ่กว่านั้นหน่อยอันที่1คือเรื่องของ personnel บุคลากรแผนกบุคลากรคนทำงานอันที่2คือ facility building ทั้งหลายอาคารสถานที่บุคลากรอาคารสถานที่อันที่3คือ process procedure คือกระบวนการทำงานกระบวนการงานทั้งหมดจะทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ3ส่วนนี้ทีนี้ฝรั่งเขาแจงมาเยอะเลยเขาบอกจะต้องมี training department อยู่ในส่วนไหนส่วนบุคลากร building and facility แน่นอนเรื่องการทำสถานที่ quality control lab อยู่ที่ไหนส่วนของกระบวนการ quality assurance ควบคุมคุณภาพกระบวนการ regulatory affairs กระบวนการนะครับแล้วก็ product development lab ก็อยู่ที่กระบวนการ packaging labeling นี่พวกนี้กระบวนการหมดพวกนี้จะเป็นรายละเอียดของกระบวนการแต่หลักๆก็จะมีเรื่องบุคลากรอาคารสถานที่แล้วก็กระบวนการผลิตแต่ละตัวถ้าเราจำง่ายๆก็มี3ส่วนนั้นแล้วตรงนั้นก็แตกกระบวนการก็มีเยอะกว่านี้อีกนะครับไม่ได้มีแค่นี้ And what we have done now is that we have concentrated on the two major ones, so the FDA CGMP guidelines and the Eudralex guidelines, which นี่เขาเริ่มต้นแล้วองค์ประกอบสำคัญคือ organization and personnel เรื่องของ personnel คือบุคลากรสำคัญที่สุดต้องเทรนต้องมีการฝึกอบรมต้องมีการซักซ้อมอย่างงานพระราชพิธีพระบรมศพเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9ถ้าไม่ซ้อมออกมาสวยไหมไม่สวยไม่มีทางเดินพร้อมกันไปได้ไม่ทางเดินออกมาได้สวยได้ดีทุกอย่างต้องมีการซ้อมมีการเตรียมตัวนะครับเราดูว่าเขาทำยังไงบ้างเกี่ยวกับบุคลากร place in the European Union. And first of all, coming back to the personnel, both guidelines state that the personnel has to be trained and experienced. It's not only training for whatever that you want. The training should also be tailored to the function of the person. The training has to be conducted. ตรงนี้สำคัญเขาบอกว่าบุคลากรจะต้องได้รับการฝึกอบรมแล้วจะต้องกลายเป็นบุคลากรที่ experience ก็คือมีประสบการณ์ต้องฝึกอบรมให้เขาเป็นผู้มีประสบการณ์อันที่2บอกว่า the training should be tailor ก็คือเราไปหา tailor เราตัดเสื้อให้เข้ากับรูปเราไม่ไปซื้อสำเร็จรูปการ tailor ก็คือการตามให้ตรงกับหน้าที่แต่ละอย่างในที่นี้ก็ใช้ tailor เป็น verb เขาก็บอกว่า tailor to the function of the person แปลว่าคนแต่ละคนมีหน้าที่ไม่เหมือนกันเราก็ต้องออกแบบการฝึกอบรมให้ตรงกับหน้าที่ของแต่ละคนเราสามารถ tailor คือออกแบบของเราได้ว่าคนนี้ทำหน้าที่นี้เราต้องเทรนแบบนี้นะครับแล้วอันที่3 have to be conducted by qualified personnel คนที่เราจะมาเทรนคนของเราต้องเป็นคนที่ qualify ตอนหลังก็ FDA ถึงออกมาเลยว่าเธอจะไปเทรนคนอื่นได้เธอต้องไปสอบ FDA ได้ FDA ก็จะให้ certification เธอแล้วเธอก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็นคนที่จะไปเทรนได้นะครับแล้วก็จำนวนของคนที่จะมาเทรนหรือว่าคนที่เป็น qualified personnel เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องจำกัดจำนวน by persons who are qualified. So before you can do any training, you should, of course, make sure that the person who is the trainer is able to do this training. And finally, there has to be an adequate number of qualified personnel supervising the manufacturing, processing, packaging of products. So if you have these trained people, if they have been trained by a qualified person, you have to use these people to manufacture, process, package, and hold the products. Buildings, facilities, and equipment. Basically, it comes out, it's more or less common sense which is written in there. เรื่องที่สองก็คือ premise ก็คือสถานที่ห้องทำงานบริเวณที่ทำงานกับ equipment กับเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้ก็อยู่ในเรื่องของ facility ที่จะพูดถึงอาคารสถานที่และเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับเป็นอันที่สองที่สำคัญ If you think it to the end, of course the buildings and facilities should minimize the risk of contamination of the material and products. They should be maintained carefully, cleaned and disinfected. This has to be, of course, being proven in records, and we'll come back to this later. Right now, it's more and more important to look at the complete process of manufacturing, so the environment which is provided should ensure quality and a maximum protection against animals and other pests. And which is something of quite important, in my opinion, it should protect unauthorized personnel from entering the manufacturing suites. Equipment used in the manufacturing, processing, packaging, or holding should be of appropriate design, adequate size, and suitably located. What could this mean? For instance, the equipment should have inert surfaces. This is something which you will see quite often, like these stainless steel tanks for manufacturing, because stainless steel is one of the materials which provides these inert surfaces. It should be maintained carefully, cleaned and disinfected on a regular basis. And once again, if you don't write it down, it has never happened, and this is something I will come back to this later. Records should be kept of the maintenance and cleaning. เรื่องที่หนึ่งบุคลากรต้องมีการอบรมเช่นเป็นบุคลากรที่มีประสบการณ์เรื่องที่สองอาคารสถานที่และเครื่องไม้เครื่องมือจะต้องทำยังไงในส่วนอาคารสถานที่ฟังแล้วเก็ตไหมไม่เก็ตดูบนกระดานให้เข้าใจอันแรกบ็อกซ์แรกเขาพูดถึง building and facility ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆbuilding ก็คือสถานที่แล้วก็ facility คือห้องน้ำห้องส้วมห้องท่าห้องพักคนงานอะไรเนี่ยห้องทำความสะอาดห้องอะไรพวกนี้ก็คือ building and facility จะต้องมีอะไรบ้าง1 2 3แล้วก็ต่อไปคือเครื่องไม้เครื่องมือจะต้องยังไงที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์อยากจะเน้นคือเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างจะต้องมี record ของการใช้ record should be kept of maintenance cleaning คือเครื่องไม้เครื่องมือจะต้องมีการ record ว่าได้มีการ maintenance เมื่อไหร่ cleaning เมื่อไหร่แล้วก็มี logbook ในการใช้นะครับแล้วก็จะต้องมี inner surface ก็แปลว่าไม่ใช่กระจุกกันอยู่ที่เดียวต้องมีพื้นที่ว่างให้สามารถทำงานได้บ้างนะครับก็ในส่วนของ building จะต้องมีความสะอาดมีปราศจากเชื้อมีอะไรพวกนี้อยู่ในนี้หมดแล้วข้อกำหนดซึ่งเดี๋ยวเราจะมีในเอกสารเรารายละเอียดมีตอนนี้เป็นคอนเซ็ปต์กว้างๆนะ GMP เขาพูดถึงอันที่1 personnel อันที่2 building facility and equipment ดูต่อนะครับ And so on and so forth. One main part of the manufacturing is the quality control unit. Both guidelines state that there has to be a quality control department in place. It is of utmost importance that this department is independent from the manufacturing. This department has to check that all relevant factors during the production, for instance, production conditions, in-process testing, and so on and so forth, are in compliance with the final specification. And last but not least, since there is not only good manufacturing practice, but also, for instance, good laboratory practice, the quality control department has to follow this good laboratory practice, which is mentioned in the FDA CGMP guideline. But you will find this references to the quality control unit throughout all the FDA CGMP guidelines. It's a
ตรงนี้ก็จะมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของการผลิตคือส่วนที่เป็นกระบวนการผลิตจะควบคุมจะครอบคลุมถึงเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการควบคุมคุณภาพเขาก็แนะนำว่าหน่วยที่ควบคุมคุณภาพจะต้องเป็น independent จะต้องไม่ขึ้นกับใครเป็นอิสระโดยเฉพาะไม่ขึ้นกับหน่วยผลิตหน่วยควบคุมคุณภาพต้องแยกออกต่างหากนะครับแล้วก็หน่วยควบคุมคุณภาพจะต้อง follow good laboratory practice เอาก็ใหญ่มีหลาย G มาก 8G ตอนนี้ก็เป็น G ที่2แล้วนะ good laboratory practice ซึ่งก็จะมีไกด์ไลน์ว่า GLP ต้องทำยังไงบ้างแลบแต่ละแลบจะได้ certify GLP ต้องทำยังไงวุ่นวายไปหมดเอาเป็นว่าเราเอาแต่ GMP แล้วก่อน But it's not only mentioned in the FDA guideline, it's also mentioned in the Eudralex guideline. It's more or less the same as you see here. But what's especially mentioned in the European guideline is that the department should have access to all relevant documents concerning manufacturing, sampling, testing results, and so on and so forth. And that there should be a long-term stability study of the finished product, which should be tested on a regular basis by the quality control department. นี่เป็นเรื่องของ shelf life คือยาแต่ละตัวจะมีอายุยาเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแผนก quality control ก็จะมีหน้าที่อีกอย่างก็คือดูเรื่อง shelf life คือ long term stability ซึ่ง QC จะต้องเป็นคนเช็คแล้วก็เป็นคนกำหนดให้แล้วก็ level ที่อย.กำหนดจะ based on data ตรงนี้แล้วไม่เท่ากันแต่บังเอิญบ้านเราไม่มีข้อมูลมากอย.ยาแผนโบราณอะไรกำหนดว่ากี่ปีเนี่ย2 ปีหรือ24 เดือนจะเป็นการกำหนดที่เร็วมากที่สุดในโลกเพราะว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกัน stability ไม่เท่ากันมันต้องมีการศึกษา long term stability ก่อนที่จะกำหนด shelf life นะครับ And as I've said before, if you don't write it down, it has never been done. Records and reports are really important. You can have the best process ever. If you do not write it down, it will not be best process ก็คือกระบวนการที่ดีที่สุดเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่พ้นการเขียนลงมาเช่นเราจะทำยาเม็ดกระบวนการชั่งวัตถุดิบทำยังไงอันที่1ข้อ1ก่อนจะไปจิบยาเลเวล1รอบจิบยามาเสร็จมาชั่งทำยังไงทำเสร็จก่อนเปิดฝาดูเลเวลอีกรอบถูกไหมเสร็จชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักเสร็จก็ดูเลเวลอีกรอบนึงแล้วเอาไปวางที่เชลฟ์เสร็จดูอีกรอบใช่มันไหมนะครับก็จะมีกระบวนการนี่คือ process ถ้าทำได้แบบนี้หยิบไม่ผิดแน่ดู4 ครั้งนะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างต้องล็อกหมดก็คือใส่ล็อกบุ๊กคือบันทึกว่าใช้งานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ใครเป็นคนใช้แล้วก็ Master Production Control Record เลยต้องเขียนออกมาเป็นกระบวนการหมดเลย Batch Production and Control Record Production Review Record Lab Record แล้วก็ Distribution Record พวกนี้คือกระบวนการที่เราพูดถึงเรื่องที่3เรื่องใหญ่ของ GMP accepted. So there has to be an equipment and cleaning log. And this is once again the FDA CGMP guideline. The components, drug product containers, closure and labelings should be recorded. There have to be master production and control records in place. But not only there have to be master records, but also each batch has to be, the production of each batch has to be recorded and controlled. Then there should be a production record review. And this has to be done by, of course, the control laboratories, which should definitely record their efforts. And finally, distribution records have to be filled in. This is also covered in the European guideline, but the European guideline has kind of other wordings for it. There has to be a site master file, which is a document that describes the GMP-related activities of the manufacturer. But besides this, เรื่องเอกสาร documentation เนี่ยสำคัญแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนะครับ site master files, they have to be recorded specifications, manufacturing formula, processes, packaging, and so on and so forth.
This is an abbreviation you will see quite often. SOP stands for Standard Order Procedures. These have to be written down and followed, of course, and protocoled. And the European guideline also specifies the record types which have to be done. Records which provide evidence of various actions taken to demonstrate compliance with instructions. Certificate of analysis, and this is something important, provide a summary of testing results on samples of products or materials together with the evaluation for compliance to the stated specifications. And there are reports which should be done that document the particular exercises, projects, or investigations together with these results, conclusions, and recommendations. So if it's not written down, it has never happened. Something which is a little bit special for the FDA CGMP guidelines is a large part on packaging and labeling control. There it is stated that material examinations and usage criteria have to be evaluated, the handling of labeling and packaging material should be documented, the material has to be tested, and the storage of the material has to be also controlled. There are strict guidelines about the issuing of label, and there should be strict control over the exercise of label issuing for use in drug product labeling operations. There shall be procedures in place to ensure that correct labels are used and mix-ups are prevented, and there have to be lot numbers issued to have the possibility to trace the history of each and every lot. And since there has been another incident in the United States in 1902, which are the so-called Chicago Tylenol murders, where people have died due to poisoned Tylenol pills, which have been poisoned after they have been manufactured by the company. And พูดถึงกรณีไทลีนอลซึ่งทำให้คนตายเยอะเลยในอเมริกาเนื่องจากมีตัวอื่นปนเปื้อนเข้าไปในกระบวนการผลิตลองฟังดูนะครับ possibility to trace the history of each and every lot. And since there has been another incident in the United States in 1902, which are the so-called Chicago Tylenol murders, where people have died due to poisoned Tylenol pills, which have been poisoned after they have been manufactured by the company. And these Tylenol murders are still not solved. In the United States, there are regulations for tamper-evident packaging for over-the-counter drugs. Drug product inspections has to be done for the packaged and labeled products shall be examined during finishing operations to provide assurance that containers and packages in the lot have the correct label, and there has to be an expiration date on the package to assure that drug products meet the applicable standards of identity, strength, quality, and purity at the time of use. Another part, which is qualification and validation, is one of the main focuses in both guidelines, and validation is of course one main part of all these GMP stuff, if you put it like this. And basically qualification and validation activities should be planned. This planning should in the end lead to a so-called validation master plan. This validation master plan should consider the whole life cycle of the equipment, but not only the equipment, also of the whole production process. Upon this, requalification of the production equipment and นี่เป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพแล้วก็การ validate validation ในที่นี้หมายถึงเป็น validation of test method คือแต่ละวิธีการทดสอบมันมีวิธีอยู่ว่าช่างอันนี้เท่านี้เติมอันนี้เท่านี้ทำอย่างนี้เท่านี้แล้วก็ได้มาเป็นแบบนี้วิธี validate ก็คือวิธีที่เราใช้เนี่ยมันใช้ได้ผลจริงไหมวิธีนี้ยังใช้ได้ไหมมันต้อง validate ก่อนถึงจะทำจริงนะครับนี่คือ validation of test method ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในกระบวนการผลิตเราวิเคราะห์มาแล้วเราบอกได้ผล comply กับสเปคแต่วิธีวิเคราะห์เป็นวิธีวิเคราะห์ที่ไม่ reproducible ไม่เป็นมาตรฐานก็ไม่ได้นะครับ validate แล้วไม่ได้ตามที่มันควรจะเป็นก็ไม่ได้นะครับ also should be done in regular manner,
And one of the main steps is process validation. Maybe you have heard of the 3 production runs which should be done as validation runs before the production process is finally accepted as being GMP. This is how it was before, but right now with emerging of several new drugs, for instance, as mentioned at the beginning, these ATMPs, advanced therapy medicinal products, or human cell and gene-based therapies, the regulatory authorities came to the conclusion that sometimes it's not easy to do this 3 validation runs, but right now the focus is a little bit changing also to the ability to do in-process validation if in regards of a risk-based approach, the manufacturer of the drug has come to the conclusion that it's easier and would lead to an also high quality product if they do in-process validation. But the test methods have to be validated, there has to be cleaning validation, and finally a change control system should be in place to show that the changes to the already validated process do not have an impact on the quality of the existing product and existing process. เขาพูดถึง change control แปลว่าในการเปลี่ยนแปลงวิธีทดสอบอะไรทั้งหลายเนี่ยต้อง validate ว่าเปลี่ยนแปลงไปเท่านี้เติมน้ำยานี้แทนน้ำยานั้นผลที่ได้ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญการปีถ้าได้อย่างนั้นก็นำมาใช้ในกระบวนการได้คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ย change ดูได้ตลอดแต่ change แล้วเนี่ยต้อง validate ว่า result equivalent กันนะครับ Of course. But what else is regulated in the GMP guidelines? As I mentioned before, more or less everything. This is the table of contents of the European guidelines, which I have copied just from the internet. And to show you that it's really more or less everything, I have highlighted a few. แล้วอะไรนะที่ครอบคลุมอยู่ใน GMP guidelines คำตอบคือ everything ทุกอย่างน่าสนใจใครจะทำอะไร of the contents. For instance, there are guidelines for the basic requirements for active substances, which are used as starting materials in your process. But not only this, there are guidelines on manufacturing of liquids, creams, and ointments. And we are still moving on. There are also guidelines on setting health-based exposure limits for use in risk identification and manufacture of different medicinal products in shared facilities. And last but not least, since I have picked only a few examples, there are also guidelines for the manufacture of veterinary medicinal products other than immunological veterinary medicinal products. And as you might, of course, right now be able to consider for yourself, if there are guidelines for the manufacturing of other than immunological veterinary products, you will most likely find also guidelines on the manufacturing of immunological veterinary medicinal products. So once again, it's more แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาทั้งหมดแล้วก็ทั้งรวมทั้งยาเกี่ยวกับในสัตว์อะไรต่างๆทั้งหมดนะครับทุกอย่าง As mentioned at the beginning of this webinar, we are doing a webinar series, and the next part of this webinar series will cover the so-called ATMP, Advanced Therapies Medicinal Products, or Human Cell and Gene-Based Therapy Medicinal Products. ตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเพื่อสุขภาพต้องขยายมาเป็น Advanced Therapeutics นะครับ Therapy Advanced Therapeutic Medicinal Product ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดรักษาในขั้นสูงขึ้นเหมือนว่ายาขั้นสูงอาจจะทั้งยาสมัยใหม่ทุกอย่างนะครับก็เป็นยุคสมัยของยาใหม่เอาเป็นว่ายาและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทั้งหลาย which are at least not as tightly regulated as classical drugs, for instance aspirin, at the moment, but there are ตอนนี้อาจจะไม่มี regulation ที่เข้มงวดเหมือนกับยาจริงๆตัวนี้ก็เหมือนกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์อะไรพวกนั้นนะครับ right now efforts being done to
since at the moment there are no dedicated regulations for the GMP compliant manufacturing of these ATMPs, there are at the moment efforts being done to regulate these products according to the new needs which are emerge in the manufacturing of these products. I have just copied some of the existing FDA guidances for industries. For instance, there is a draft guidance for industry to show you that it's not completely covered. There is a draft guidance for industry on the deviation reporting for human cells, tissues, and cellular and tissue-based products regulated solely under 361 of the Public Health Service Act and 21 CFR Part 1271, once again draft guidance. There is another draft guidance for the recommendations of microbial vectors used for gene therapy. There is a draft guidance for industry and FDA staff on the manipulation of human cells, tissues, and cellular and tissue-based products. I can go on with this further. For instance, there is a draft guidance for industry on assay development for immunogenicity testing of therapeutic proteins, but still nothing really more or less finalized and nothing which covers the complete process. And since this has come to the attention of the regulatory authorities, not only recently, but 2007, where the European Union released the EC guideline on advanced therapy medicine and products, there's also in this guideline the Article 5 on good manufacturing practice, which stated back then that, and now I'm citing, the Commission shall